jutustasin oma oletustest Poirot'le. Ta ilmutas selle vastu huvi. See, mida te siin välja mõtlesite, on nii puht südamlik lähenemine. Kindlasti väga puht südamlik. See võib isegi tõsi olla. Aga te jätate arvestamata tolle lahti kaevatud hauakambri surmava mõju. Kehitasin elguno, kas te arvate ikka veel, et sellel kõigel on toimunuga mingit pistmist? Jah, ja nii kindlalt, manami, et me sõidame juba homme Egiptusse. Mis? Hüüatasin mahemastunult. Jah. Ma olen otsustanud sinna sõita. Poirot näole lautus teadliku kangelaslikkuse ilme. Siis hakkas ta oigama ja kurtis. Aga oh see meri, see jube lõputu meri. Nädal aega hiljem laius meie jalge all kuldne kõrbeliiv. Päike paistis lagi pähe. Poirot armetuse peegelpilt närtsis lausa silmanähtavalt. See väike mees polnud kuigi tubli rändur. Meie 4 päeva kestnud reis Marseist oli tema jaoks üks pikk agoonia. Ta randus Aleksandrias nagu mingi hale viirastus. Isegi tema loomuomane pedantsus oli ta mõneks ajaks hüljanud. Siis saabusime Kairosse ja meid sõidutati otse joones Mena House hotelli, mis asus seal samas püramiidide varjus. Egiptuse võlu haaras mind kohe oma võimusesse. Aga Poirot mitte. Rõivastatud täpselt samamoodi nagu Londonis, kandis ta taskus pisikest riideharja ja pidas lakkamatut võitlust tolmuga, mis tema tumedatele riietele hulgaliselt kuhjus. Ja mu kingad, ulgus ta, vaadake need Hastings, mu korralikud laknahast kingad, tavaliselt nii ilusad ja laikivad. Näete, nende sees on liiv ja see tekitab palu ja nende peal on liiv, mis haarab mu silma ja veel see kuumus, sajab mu vuntsid sorgu. Need on täiesti sorgus. Vaadake seda sfinksi, osutasin mina. Ma võin lausa omal nahal tunda seda salapära ja lummust, mida temast õhkub. Poirot vaatas seda rahulolematult. Temast ei õhku õnne ja rahululu, teatas ta, ja ei saagi õhkuda. See on nii räpasel kombel poolenisti liiv alla maetud. Ah, see neetud liiv. Mingi ikka, ka Belgias on hulganisti liiva, tuletasin talle meelde. Brüsselis mitte, kuulutas Poirot. Ta silmitses mõtlikult püramiide. Tõsi, vormilt on need tõepoolest soliidsed ja geomeetrilised, aga see ebaühtlane pind on väga ebameeldiv. Ja need palmid, need ei meeldi mulle. Nad pole isegi korralikult ridadena istutatud. Lõikasin tema kaeblemise läbi ettepanekuga, et peaksime hakkama laagri paika minema. Pidime sinna sõitma kaamelite seljas ning lojused olid meie ootel juba kannatlikult põlvili ning neid valvas ühe hääleka tõlgi juhtimisel mitu pilt ilusat väikest poissi. Ma ei hakka kirjeldama seda vaatepilti Poirot'st kaameli seljas. Ta alustas ohete ja hädaldamisega ning lõpetas karjete, lennukate žestide ja appihüüetega neid simaaria ning kõikide teiste pühakute poole. Viimaks tuli ta kaameli seljast häbiväärselt maha ja lõpetas teekonna ime pisikese eesli seljas. Pean tunnistama, et sörkiv kaamel pole amatöörile tõepoolest naljaasi. Ma olin mitu päeva päris kange. Lõpuks lähenesime välja kaevamispaigale. Meile tuli vastu üks päikesest põlenud mees halli habeme ja valgete rõivastega kiiver peas. Monsieur Poirot ja kaptan Hastings, saime teie telegrammi kätte. Palun vabandust, et teil kaeras kedagi vastas polnud. Meil juhtus siin üks ettenägematus sündmus, mis lõi kõik meie plaanid täiesti segi. Poirot kaavaldas. Tema käsi, mis oli riideharja poole liikunud, jäi poolel teel pidama. Ega ometi jälle mõni surm? Hingeldas ta. Just nimelt. Sir Guy Willard, karjatasin mina. Ei, kapten Hastings. Mu Ameerika kolleeg Mr. Schneider. Ja põhjus, nõudis Poirot. Teetanus. Ma muutusin kaameks. Mulle näis, et tunnen füüsiliselt siinsete kurjuse atmosfääri kavalat ja kättemaksu himulist. Mul välgatas peast läbi kohutav mõte, mis siis, kui mina olen järgmine. Jumal hoidku, sõnas Poirot väga vaikselt. Ma ei saa sellest aru. See on kohutav. Ülgemis, kas pole mingit kahtlustki, et see ikka oli tõesti teetanus? Usun, et see on kindel, aga Dr. Ames räägib teile rohkem, kui mina oskan öelda. Loomulikult, te ei ole ju arst.
Mu nimi on Tosvill. See oli järelikult Briti ekspert, keda Lady Willard kirjeldas kui Briti muuseumi ametniku. Temas oli midagi sünget ja vankumatut, mis mu kujutlusvõimet kõitis. Tulge kaasa, jätas doktor Tosvill. Ma viin teid Sir Guy Willardi juurde, ta nõudis tungivalt, et talle teie saabumisest kohe teadataks. Meid viidi üle laagriplatsi ühte suurde telki. Doktor Tosvill tõstis ukseklapi üles ja me astusime sisse. Telgis istus kolm meest. Monsieur Poirot ja kapten Hastings on nüüd kohal, Sir Guy, teatas Tosvill. Kolmest mehest noorim hüppas kohe püsti ja tuli meid tervitama. Tema käitumises oli teatud impulsiivsust, mis meenutas mulle tema ema. Ta polnud ligi lähedaseltki nii päevitanud kui teised ning see asjaolu koos teatud kurnatusega silmad ümber tegi ta vanemaks kui tema 22 eluaastat. Ilmselt püüdis ta rängale vaimsele pingele vastu panna. Ta tutvustas oma kaht kaaslast, doktor Ames, kogukas mees üle 30 hallinevate juuste härmalõngadega meelekohtadel ning sekretär Mr. Harper, meeldiv kuivetu noor mees, ees sarvraamidega prillid just kui rahvuslik tunnus. Pärast mõne minutilist põgusat jutuajamist viimane väljus ning doktor Tosvill järgnes talle. Me eeme Sir Guy ja doktor Amesiga oma ette. Palun küsige, mida ka soovite, Monsieur Poirot, ütles Willard. Me oleme sellest kummalistest õnnetuste seeriast lausa tummaks löödud, kuid see ei ole, see ei saa olla midagi muud kui lihtsalt kokku sattumus. Tema käitumisest paistis mingi närvilisus, mis muutis ta sõnad pigem kuidagi valelikeks. Märkasin, et Poirot uuris teda tähelepanelikult. Te olete tõepoolest kogu südamega selle tööküljes, eks ole, Sir Guy? Vägagi. Pole oluline, mis juhtub või mis sellest saab, töö igatahes jätkub. Võtke seda arvesse. Poirot pöördus teise mehe poole. Mida teil selle kohta öelda on, doktor? Venitas arst, mina ei ole ka loobumise poolt. Poirot tegi oma teada tuntud väljendusrikka grimassi. Selge, siis peame asjas selgusele jõudma. Millal Mr. Schneideri surm aset leidis? 3 päeva tagasi. Olete kindel, et see on teetanus? Surm kindel. Kas see ei võinud olla näiteks trühiini mürgitus? Ei, Monsieur Poirot, ma mõistan kuude siit, kuid see oli selge teetanuse juhtum. Kas te talle siis antiseerumite süstinud? Loomulikult süstisin, vastas arst kuivalt. Tegime kõik, mis võimalik. Oli teil antiseerum kaasas? Ei, me nõutasime selle kairust. Kas laagris on olnud ka teisi teetanuse juhtumeid? Ei, mitte ainsatki. Ja kas te olete kindel, et Mr. Pleibneri surm ei olnud tingitud teetanusest? Absoluutselt kindel. Tal oli pöidlal kriimustus, kust mürk sisse läks ja tekkis veremürgitus. Ma arvan, et võhiku jaoks kõlab see tõesti ühtemoodi, kuid need on kaks täiesti erinevat asja. Seega on meil 4 surma. Kõik täiesti erinevad. 1 südamerabandus, 1 veremürgitus, 1 enesetapp ja 1 teetanus. Täpselt, Monsieur Poirot. Kas te olete kindel, et pole midagi, mis võiks neid 4 kuidagi ühendada? Ma ei saa teist päris hästi aru. Ma seletan lihtsamalt. Kas need 4 meest tegid midagi, mis võiks paista nagu menherra hinge haavamine? Arst vahtis Poirole hämmeldunud pilgul otsa. Monsieur Poirot, te pole jometi niisugune narret kogu seda rumalat jamps juskuda. Täielik tobedus, pomises Willard vihaselt. Poirot jäi rahulikuks ja pilgutas vaid oma rohekaid kassi silmi. Nii et te ei usu siis seda, doktor? Ei, sõõr, ei usu, teatas arst emotsionaalselt. Ma olen teadlane ja usun ainult seda, mida õpetab teadus. Kas vanas Egiptuses polnud siis mingit teadust? Küsis Poirot sõbralikult. Ta ei oodanudki vastust ning paistis tõesti, et doktor Ames on hetkel segaduses. Ei, ärge vastake, kuid öelge mul järgmist. Mida need pärismaalastest töölised arvavad? Ma oletan, et kui valged pea kaotavad, siis ei saa pärismaalasedki meist maha jääda, vastas doktor Ames. Tunnistan, et nad on hirmul, kuid selleks pole mingit põhjust. Huvitav, sõnas Poirot puiklevalt. Sir Guy nõjatus ettepoole. Te ei saa seda uskuda. See on ju täielik absurd,
hüüdis ta uskumatult. Kui te seda mõtlete, siis ei tea te vanast Egiptusest küll midagi. Vastuseks tõmbas Poirot taskust pisikese raamatu, igi vana räbaldunud köite. Kui ta selle välja sirutas, nägin pealkirja Egiptlaste ja kaldealaste maagia. Seejärel pöördus ta kannal ringi ja astus telgist pikkade sammudega välja. Arst jõllitas mulle otsa. Ja milles tema pisike ideeke võiks seisneda? See väljend nii omane Poirot huulil pani mind teise inimese suust kuulduna naeratama. Ma ei tea täpselt, möönsin. Usun, et tal on mingi plaan, kuidas kurje vaime välja ajada.